La plupart du temps, il vit cloîtré dans son bungalow, un casque sur les oreilles, des visions océaniques plein la tête. Il échantillonne des tracts et des poèmes-chansons comme de courts télégrammes sur des bandes préenregistrées et entrecoupées par le bruit des vagues qu'il fait voyager sur des ondes à courte portée incapables de parasiter quoi que ce soit alentour compte tenu de la faible portée de l'émetteur utilisé et d'une logistique réduite à sa plus simple expression. Je ne suis pas naturiste. Je porte un t-shirt noir. Je suis végétalien. Et alors, qui ça dérange? Ils disent que nous sommes éco-terroristes. C'est quoi leur problème au juste? Leur système ne marche pas. Nous vivons dans ses ruines. J'ai le soutien du Dalai Lama. L'amour de l'île n'a pas de limite. Par endroits, l'espace encore libre et disponible autour de lui ne fait plus que quelques centimètres de largeur. L'épaisseur d'un ponton entre des cabines de livres et autres récits de voyage exposés et jaunis en plein soleil, et le rebord abyssal d'une bibliothèque en bambou. La nuit, lorsqu'il gagne à son tour le centre de l'île pour rejoindre le reste de la communauté, le carnet ne le quitte pas, il est toujours avec lui. Nous sommes majoritaires, la majorité intentionnelle et agissante, pas d'autre revendication que celle d'aller le plus loin possible, pas d'autre stratégie que celle de nos désirs. Jamais ils n'entameront notre motivation, notre intransigeance, notre détermination. L'amour de l'île n'a pas de limite. La plupart des pages de son carnet sont illisibles ou même arrachées, et d'autres, à l'inverse, remplies jusqu'au trop-plein, sans la moindre trace de ponctuation. Schéma des vagues et des courants marins, caractères en double, cartographie du ciel et des étoiles, triplement de certains mots, l'écriture, ou plutôt les écritures, donnent le sentiment d'assister à des métamorphoses multiples, sans pouvoir en isoler une seule. J'emmerde l'ONU et les rapports d'experts, les satellites de télédétection et le PDG de la fondation Machin. Il est temps de décider par nous-mêmes de ce dont nous avons vraiment besoin. Un nouveau territoire d'existence, une même réalité émergente. L'amour de l'île n'a pas de limite. Il dit lui-même que ce n'est pas un journal, plutôt une étendue abstraite au bord déterminé, un tout ensembliste et déstructuré qui ferait penser à une seconde langue, ou bien à une armée de nuages, prenant le ciel d'assaut, en le colonisant pour l'empêcher de respirer. La nuit, nous sommes là. Quand les arbres tombent, nous sommes là pour entendre le fracas de leur chute. Si nous échouons aujourd'hui, d'autres viendront nous remplacer demain, qui surprendront encore les observateurs du monde entier par leur sens de l'improvisation. Des unités toujours plus petites, mais déterminées. Il faut bien ça pour lutter contre leur gigantisme. Retenez bien ça. Ce n'est jamais l'homme qui commande. C'est la nature qui décide. Retenez bien ça. Ce n'est pas une foutue rhétorique de plus. L'amour de l'île n'a pas de limite. L'amour de l'île n'a pas de limite. L'amour de l'île n'a pas de limite.